Nabi SAW memberikan isyarat ya dengan perintah ya sebagaimana sabda beliau iktadu billadaini mim ba'di Abu Bakar wa Umar ikutilah teladanilah ya cara beragama ya uh, dua orang sahabatku ya setelahku setelah saya meninggal Abu Bakar dan uh, Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga kita semua dirahmati dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan memasuki bahasan inti kita yaitu keutamaan 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Tentunya mengapa kita memfokuskan pada bahasan 10 sahabat saja? Apakah sahabat yang lain tidak dijamin masuk surga? Tidak. Banyak sahabat ya. Yeah. Uh, ahli Badar misalnya dijamin masuk surga yang ikut bayat bay ridwan ya. Yeah. Juga dijamin masuk surga dan sahabat-sahabat yang lain. Akan uh, tetapi kita mempunyai 10 sahabat ya yeah, yang disebutkan dalam hadis ya yeah. in uh, dari Abdurrahman sahabat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu taala anhu karena mereka tentunya memiliki kedudukan dan keutamaan Yang yeah. nanti akan kita uh, bahas insyaallah. Sepuluh sahabat tersebut adalah uh, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Bakar fil jannah nah wa Aliun fil jannah wa Talha fil jannah wa Zubair fil jannah wa Abdurrahman bin Auf fil jannah wa Sa'id bin Abi Waqqas fil jannah wa Sa'id bin Zaid fil jannah wa Abu Ubaidah bin Al-Jarrah fil jannah rawahu Tirmidzi dari Abdurrahman bin Auf beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Abu Bakar di surga, Umar di surga, Uthman di surga, Ali di surga, Talha di surga, Az-Zubair di surga, Abdurrahman bin Auf di surga, Sa'id Sa'ad bin Abi Waqqas di surga, Sa'id bin Zaid di surga dan Abu Ubaidah Ibnu Al-Jarrah di surga. Hadis riwayat Tirmizi dan hadis ini hadis sahih. Dan uh, Sahabat yang pertama yang disebutkan di sini adalah uh, pemimpin para Sahabat Muhajirin dan Ansar yaitu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Uh, ada beberapa poin yang akan kita bahas. Yang pertama adalah nasab ya, dan keluarga beliau. Beliau adalah Abu Bakar ya, uh, bin Abu Kuhafah. Abu Kuhafah ini nama aslinya Uthman bin Amir bin Amr bin Kaab bin Saad bin Taim bin Murrah. jadi beliau dari Bani Taim. Ibu beliau adalah Ummul Khair Salma binti Sakhar bin Amir bin Amr bin Kaab bin Saad bin Taim bin Murrah. Kemudian beliau menikah dengan empat orang istri dan dikaruniai enam orang anak, tiga laki-laki dan tiga perempuan, termasuk umumnya Aisyah radhiallahu taala anha, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kelahiran beliau, beliau dilahirkan dua tahun setelah tahun gajah, artinya dua tahun lebih mudah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana beliau dilahirkan pada Uh, tahun gajah ya. Kemudian kunyah ya, dan lakap beliau. Kunyah ya. Uh, beliau biasa dipanggil Abu Bakar ya. Dipanggil Abu Abu Bakar. Adapun lakapnya julukan beliau adalah Al-Atiq. Ya, As-Siddiq, As-Sahib dan Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Uh, beliau masuk Islam ya, di awal-awal masa kenabian. Bahkan beliau adalah laki-laki dewasa yang merdeka ya, yang terlebih dahulu masuk Islam. Ya, terlebih dahulu masuk masuk Islam. Ya, karena beliau juga bersahabat dengan Nabi saw dan beliau tidak pernah ya, mengenal atau mengetahui bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah berdusta, maka ketika Nabi Sallam menawarkan ya, Islam kepada beliau, maka beliau menerima dengan keyakinan yang penuh, ya, tanpa keraguan sama sekali. Dan ini diantara keutamaan yang akan kita sebutkan nantinya. Kemudian poin selanjutnya adalah keutamaan ya, manaqib, ya, keutamaan Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Ya, keutamaan beliau sangatlah banyak ya, dan tentu. Ya, Uh, kalau kita ingin menyebutkan, maka tidak tidak cukup hanya satu kali pertemuan saja. Ya. Namun, kita singkat saja, ya, dan uh, memang pembahasan kita pada kesempatan kali ini tidak terlalu rinci ya, tentang sejarah hidup sahabat atau 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Tapi, kita bahas uh, beberapa poin saja ya, yang insya Allah menjadi uh, perhatian kita. dan mudah-mudahan kita lebih mengenal beliau nantinya dengan membaca sirah beliau di buku-buku para ulama. Keutamaan beliau yang pertama adalah ya, sudah kita singgung tadi di awal adalah bahwa beliau yang pertama kali beriman dari laki-laki dewasa. Ya, beliau juga adalah ahli badar. Ya, beliau juga adalah uh, mengikuti perang khandak, ya, mengikuti juga bayatur ridwan. Dan tentunya ini memiliki keutamaan-keutamaan yang luar biasa. Ya, ya, dan beliau radhiyallahu anhu ya, di tangan beliau lah banyak sahabat-sahabat yang mulia yang masuk Islam. Ya. Di antara sepuluh yang dijamin di masuk surga ada beberapa sahabat di antara mereka yang ikut atau masuk Islam karena ajakan Abu Bakar radhiyallahu taala anhu ya, dan ahli Badar ya. disebutkan dalam hadis yang sahih bahwa mereka adalah mereka ya dijamin masuk surga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ini tentu keutamaan tersendiri. Kemudian beliau keutamaan yang kedua adalah beliau adalah khalifah pertama. Ya, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat dan luar biasanya beliau adalah satu-satunya khalifah yang dipilih berdasarkan nas ya berdasarkan dalil Ya, seperti misalnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan beliau untuk mengimami salat ya, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Ya, ketika Nabi sallallahu masih masih hidup sebagaimana diriwayatkan oleh al-Bukhari uh, Al ya dan uh, Muslim. Begitu pula uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat ya dengan perintah ya sebagaimana sabda beliau Ikhtadhu billadain min ba'di Abu Bakar wa Umar. Ikutilah, teladanilah ya cara beragama ya uh, dua orang sahabatku ya setelahku setelah saya meninggal Abu Bakar dan uh, Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Kemudian yang ketiga adalah beliau adalah orang yang menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berhijrah. Beliau adalah Tsani Sna'ini di gua ya, ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersembunyi dari uh, orang-orang Quraisy ketika beliau hendak berhijrah ke Madinah dan luar biasanya Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu taala anhu yang keutamaan Abu Bakar yang tidak dimiliki oleh para sahabat yang lain bahawa beliau pada saat berhijrah ya, yeah, beliau yang menemani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beliau berangkat dari rumah Abu Bakar radhiyallahu taala anhu beliau juga Memakai kendaraan, ya, harta Abu Bakar untuk berhijrah ya. Kemudian yang membawa makanan juga adalah putri Abu Bakar Yang menghapus jejak adalah budaknya Abu Bakar Dan setelah semua ada kaitannya dengan keluarga Abu Bakar Dan ini tidak dimiliki oleh sahabat-sahabat yang lain Beliau juga ini ya, selalu berdampingan ya. Antara Nabi SAW dengan Abu Bakar dalam banyak hal, ya, dalam dakwah misalnya, ya uh, ketika menjadi imam salat, ya, menjadi khalifah, ya, setelah Nabi SAW berbicara, setelah Nabi SAW, ketika Nabi SAW berbicara, maka Abu Bakar yang berbicara setelah Nabi SAW ketegasan terhadap musuh, ya, dan beliau juga ya, dikubur di samping Nabi SAW bersama Abu uh, Umar. Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Kemudian selanjutnya, keutamaan selanjutnya adalah uh, kedudukan Abu Bakar di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar uh, bin As salah seorang sahabat yang mulia radhiyallahu taala anhu pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, man ahabbun nasi ilaik?" Siapa yang orang yang paling engkau cintai? Maka Nabi sallallahu menjawab, "Aisyah." Maka Amr bin As mengatakan, "Ya Rasulullah, dari laki-laki ya Rasulullah." Ya, maka beliau menjawab, Abu Bakar, Abu Hu, ya Abu Ha, ya Abu Bakar, maka Abu Amr bin As terus bertanya-bertanya, ya sampai akhirnya Abu Bakar, Amr bin As, ya menghentikan pertanyaannya karena jangan sampai beliau yang disebutkan di akhir. Kemudian selanjutnya, keutamaan selanjutnya adalah beliau uh, saat masih hidup di dunia, ya sudah dipastikan masuk surga. Ya, sebagaimana kita sebutkan dalam hadis dari Abdurrahman bin Auf di awal tadi. Kemudian beliau keutamaan selanjutnya adalah beliau adalah sahabat Nabi yang paling dalam ilmunya. Ya, yang paling dalam, yang paling dalam ilmunya. Ya. Bahkan banyak sahabat ya, ketika terjadi masalah di zaman Nabi SAW bahkan di zaman Nabi mereka datang kepada uh, Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Kemudian uh, di antara keutamaan beliau adalah beliau uh, beliaulah yang mengembalikan ya kaum muslimin ini ya, mengembalikan kaum muslimin eh, dari kemurtadan dan kesesatan sepeninggal Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana pada saat itu banyak yang murtad kembali setelah Nabi sallallahu wasallam wafat di antara mereka ada juga yang enggan untuk membayar zakat maka beliau dengan ketegasan beliau Maka beliau mengembalikan mereka semua memerangi murtadin, ya orang-orang yang murtad, dan orang-orang pun ya, kembali kepada pangkuan Islam berkat ketegasan beliau. Kemudian keutamaan selanjutnya adalah uh, beliau adalah sebaik-baik wali Allah. Ya. Beliau adalah laki-laki terbaik setelah para nabi dan rasul, setelah para nabi dan rasul dan sahabat nabi dan rasul yang paling baik. Beliau adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Di antara keutamaan beliau adalah beliau menginfakkan seluruh hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala dalam satu kesempatan yaitu pada perang Tabuk. Ya, beliau membawa seluruh hartanya, ya, tentunya yang yang beliau miliki saat itu ya. Beliau bawa kemudian diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak ada yang menandingi beliau dalam masalah uh, infak ini. Kemudian Uh, selanjutnya beliau juga banyak melakukan perbuatan baik dalam sehari. Banyak amal yang beliau lakukan dalam dalam sehari. Kemudian uh, keutamaan yang terakhir ya. Yeah, uh, adalah uh, kesaksian Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu tentang keutamaan Abu Bakar. Ya. Yeah. Dan ini juga untuk membantah ya yeah, uh, apa yang disampaikan yeah, diakini diyakini oleh orang-orang Syiah ya. Yeah. Tentang Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Bahasanya uh, Muhammad bin Al Hanafi berkata, aku bertanya kepada ayahku, yaitu Ali bin Abi Talib, ayun nasi khair ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapakah manusia yang terbaik setelah Nabi maka beliau menjawab Abu Bakar. Ya, beliau tidak menjawab saya, ya, anak, tapi beliau menjawab Abu Bakar hadis riwayat uh, Al Bukhari. Kemudian uh, poin selanjutnya adalah ibrah atau pelajaran yang bisa kita petik dari perjalanan hidup. Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Yang pertama adalah ya, hendaknya kita selalu terdepan dalam kebaikan. Ya. Dan kita mulai sekarang kita uh, harus ya, memiliki moto ya, bahawa tiada hari tanpa melakukan kebaikan. Tiada hari tanpa melakukan kebaikan. Bahkan kita berlomba-lomba bersaing dalam kebaikan sebagaimana disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, "Fastabiqul ya. khairat." berlomba-lombalah dalam dalam kebaikan. Ya. Kemudian uh, pelajaran selanjutnya adalah uh, hendaknya kita memiliki sifat as as kejujuran dan inilah kelebihan dari sahabat Abu Bakar radhiyallahu taala anhu dan di antara gelar beliau adalah as as orang yang selalu jujur orang yang selalu jujur ya, adalah orang yang selalu mendapatkan kebaikan ya, orang yang selalu mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian selanjutnya adalah hendaknya kita memiliki keteguhan iman, iman yang kuat. Dan iman yang kuat diperoleh dari ilmu yang benar. Oleh karena itu, ya mari kita terus belajar, belajar memperdalam ilmu agama kita sehingga dari ilmu ya kita memiliki keyakinan yang kuat. Dari keyakinan yang kuat kita bisa Uh, mengamalkan ajaran Islam ya, dengan baik dan benar dengan kualitas dan kuantitas yang lebih baik. Kemudian uh, selanjutnya ya, hendak, hendaknya kita uh, memiliki sifat lembut, ya, tawadu, ya, zuhud dan wara ya sebagaimana uh, yang dimiliki oleh sahabat Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Terakhir adalah uh, memiliki jiwa yang uh, rela berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Rela habis-habisan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya, umat Islam tidak kekurangan orang kaya, umat Islam tidak kekurangan orang cerdas, akan tetapi umat Islam ya kehilangan orang-orang yang uh, mengorbankan seluruh hidupnya, mengorbankan jiwa dan hartanya untuk memperjuangkan agama yang mulia ini. Kemudian poin terakhir adalah uh, perpisahan dengan beliau radhiyallahu taala anhu. Beliau wafat pada hari Senin pada bulan Jumadil Awal tahun ke-13 Hijriah. Ketika itu beliau berusia 63 tahun sama dengan usia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama dengan usia kekasih beliau radhiyallahu taala anhu. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridainya dan semoga kita bisa berkumpul dengan beliau di surganya. Kalau Demikian semoga bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.